Atau janjang bagunjuang ampek, di ateh janjang ampek puluah, nan di bawah awak tajungkang. Bapasa bantu saisuaknyo. Sayang denai tadorong ameh, nan bak mananai minyak panuah, camehlah denai kok talenggang, taserak juo makironyo bagawai. Oke. Yang mana? Musik. Sumarak Gurang dari Talawi. Dari Dayat Damas Kumbang Tuo, Bang Yusro. Sumarak Gurang dari Talawi, dipapanjang ka lagu iko, tapi baliak mikro ka gita, tolong ulang ral tadi baliak gita. Dari samulo, dan salam kami dari Talawi kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan. Bacandu talang sarueh nan cinto saluang jo dendang, nan lai datang pado malam ko di Gaduang Batu di tampek Sopi, dapek salam dari Talawi. Salamaik bagurau sambang suntuang, kito paarek silaturahmi kito malalui bagurau saluang jo dendang. Ulang gita. Tapaksa bando saisuak. Sayang denai tadorong ameh, nan bak mananai minyak panuah. Camehlah denai kok talenggang, taserak juo makironyo Bang Dayat. Ulang je lah baliak gita. Sabab kalau ndak ado si Sari, je tapakso gita urang. Dari Bang Yusro. Kumbang Tuo Damas, Dasar Dayat. Sumarak Pura dari Talawi. Lah siko ya? Tanggal 21, 23. Nah, lah langkok kanok atau malam ni. Hanya. Yo, tanggal 21, tanggal 23. Nah. Tanggal 2 baleh. Deh, nyiak chat se lah. Tanggal 3-3 ni masih kota. Eh, iya, nyiak. Lu tanggal 34 tak kosong. 3-3 34 acara. 3-3 isi. 3-3 34 acara. Ah, tu ah. Wah, Yuda. Nah, lalok manurungkik ka beri ya. Tu ado lah lalok manurungkik, weh, go. Go, awak disambuik dia. Ah, kito sambuang saketek dulu. Sabalum kito ka Ratok Sarah atau Singgalang Rancak, kito papanjang dulu kandak Mak Gawai ko agak salabur. Salawat dulang, bakarek rotan. Pangan batekok, tapi. Tekok pipi ko. Hai. Hah? Eh, baru je. Hai. Bilo? Iya. Iya. Cek umur awak manaiak. Umur awak manaiak. Buka lah, Damri. Damri, buka lah, tapi awak manggaleh. Tu ndak nampak urang kami awak tu. Di Gadong Batu. Di Gadong Batu ini dia. Ya, Padang. Pak Jison, Bang Pol dari Padang Panjang, Kabupaten. Sampai saya. Sampai saya. Sampai saya. Kencang kan? Bapak Isro. Ya, sekali lagi kepada rombongan dari Padang Panjang, Pak Jison, Bang Pol, sidang di Padang sampai datang. Dari Bang Yusro. Bapasan saketek ka Pak Jison. Ah, sekadar informasi lah, Pak. Iya, Padang Tarok di bawah main. Dipapanjang lah dari Pak Adam, Bang Mul, sarato Pak Jison dari Padang Panjang. Ucapan selamat kepada salam sunduak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kito, kawan sapagurauan nan lai datang di Gaduang Batu di tampek sopi pado malam. Ya, sambia mampaarek tali silaturahmi kito badunsanak, bagurau kito samalam sunduak. Kito papanjang dari Pak Jison Bang Mul sarato Mak Adam. Ulang juo lah baliak kita, Pak Jison. Simak dah dangakan, kok agak lain pulo suaronyo pado nan Padang Tarok. Tolong kita ulang baliak. Kok kapeh ka manjadi banang, banang ditanun manjadi kain, kain diguntiang untuak ka baju. Kok lapeh bana diak kasiah jo sayang, usah barubah jadi rang lain, anggap dunsanak kami dahulu. Batamu juo mangko ka elok, basuo awak dek Uda yo samangko, basuo awak dek Uda yo samangko. Kasiah tacurah, tarang Padang Tarok, ka baa bana, ka parintangnyo, ka baa bana dek Uda ka parintangnyo. Nah, kito dangakan dulu lagu partamo kito tadi, kandak dari Mak Gawai. Sabalun kito ka Desa Baru, kito bari dulu kandak dari Angku Limo. Siriang Mak Edi dari Batu Baraguang, ka lagu Bagarakan Angku Limo kito lenongkan, Singgalang Rancak. Ya, kito lah nan rancak, kito tukang saluang tu. Sudah tu nan paliang rancak, sudah tu nan labiah rancak. Mangku Limo di Yuang Batu. Dan salam Mangku Limo sarato Deni dari Batu Baraguang kapado dunsanak-dunsanak kito pangguruan nan datang pado malam ko di Gadang Batu. Salamaik babuek, salam sunduak. Ya, kito dia. Ka Singgalang Rancak. Diulah baliak ka Singgalang Pendek dan balendang tak rancak. Dia dapek kana, dakok sara ko lai kan? Lagi akan apa sarai. Tengkuri, mau maminta. Ini Dek Iya nah. Bukan tiok hari juo kadang siaran. Bacarai banyak nan tak kanal. Apo acara klasik malam, urang mambagikan jo 122. Jadi masih di rantau, di rantau masih, apa jadi, tingkatkan. 122 urang mambagi. Hah? Ya. Rancak yo, ko lah buah tadi. Lagu Reni Amoy. Ai dek angku cubo Ai sairiangnyo Tuan den Nabi, mari bayo Tuan Sangko hati indak ka baa, talalok mato, hai dibueknyo Tuan den Mari bayo. Dipapanjangkan dek lah hiasan lagu ni. Sabalun pindah mikro ka nan lain, dari Angku Limo sarato Demi Batu Baraguang nan bakandak lagu iko beda papanjang nan dia. Karena angku nan batadanga, di Padang Panjang, ai lai tibo Tuan nan Nabi, mari manyo Padang. Mancaliak kanduang kalua kasada. Di ma nan taguah, di ma lataknyo ragu den Nabi, mari manyo beda maso. Sabanta dulu, Bapak. Ada minantu. Basurikan kaset sabanta ko baliak, tolong ya. Dari minantu bana. Babaliakan kaset dia sabanta ko, ini tuo baliak. Dan dari Bang Yusrok, Sumarak Gura Nagari Talawi, Seriang Damas, Kumbang Tuo, sarato Dayan, baulang jo pantun Amelia Cimel ko baliak. Dari sia dapek tirek ko Cimel, sarancak ko bana suaro tu. Bang Deden, selamat datang. Dipapanjangkan lagu iko, hai dek apak, dangakan kini dak maso, ai Kumbang Tuo, Bang Yusrok. Disabuik apo lagu koyo dalam bapujuang, oi bapatani dek dasar lai datang onde bangulai. Apa, Angku Limo? Pasan dari Angku Limo. Sabisanyo sasudah ko tolong anak gadih kita, kato. Tapi sabalun kita ka naiak, ulang pantun mintuo ko baliak. Minantu. Dari minantu. Ya, tolong jaleh-jalehkan saketek pantun. Ulang baliak. Minantu apa? tibo, selamat datang dulu, sambuik ka dalam kito dulu. Lagu iko oi dipapanjang, minantu apak, oi lai tibo tuan dan nabi, mari manyo padang. Kok katini palantiang tibo dari mirago dan limo mangku limo. Cubolah tadi. Sabisa aja sajo dulu. Contoh ya. Kan ada simak tadi. Dari kulimo satu jadi. Nah, minta maaf dari kulimo. Pecah lah mulai pecah. Kulimo nan mangandakkan, oi, di padang panjang lai tibo tuanai di malam kini, malam kini. Willy, ni tabao. Hei. Barapatah jauah bajalan, jo pasarnya, nampak lupo tuanai. Masih dari Demi dan Angku Limo, lah bakalak lagu Singgalang Datuak Sara. Baulang macam apa ya? Ah, Willy. Cubo lah kat sana, Bu. Ah, baca lah sana, Bu, dulu, cah. Alun tabao ini. Iko lah masak ubi ko baru tabao. Ah, galau panganang kacamata ilang. Tapi makan bakso sikit tadi. Dia apa, kacau perasaan. Ya, dia pulang malam. Dewa Musa kalai datang di papanjang galaga iko dai kini, malam kini, malam kini. Rijal labek payuang tagamai, rantang gawa, lah basa juo tuanai di malam kini, malam kini. Kateh Lia Sana Bulai, sabalun kito belek ka lagu nan lain, antakan dulu Angku Limo sarato Demi di lagu panarakan baliau, Singgalang Rancak. Lah tadanga Singgalang Rancak nan badandang, rancak pulo tuan nan adi, mari manyoleh, mari sawai. Dalam aia sainggo tapak, tampek karam, oi lah kironyo Tuan nan di Marimanyo dari sawah. Kulik sarato Deni, kito tinggakan dulu kandak dunsanak kalagu iko, Singgalang Rakok Sarang atau Singgalang Rancak. Berikut kito bari lagu nan kaduo tadi kandak dari Mak Gawai, basaluang dangdut kito bari. Ka Desa Baru, ka lagu panarakan baliau. Langsuang Cimel kateh. Amelia Cimel, bao Mak Gawai di Ujuang Pantun, dan salam baliau kapado dunsanak-dunsanak kito. Paguruan nan lai datang di Gaduang Batu di tampek Sopi pado malam ko, dan baitu pulo dunsanak kito nan sadang mandanga sadang datang. Kito agiah. Desa Baru. Ya, selamat datang tigo sapatiak. Datuak Pucuak, Harimau Damam, mungkin siriang Bang Bonar, Ratu Mitam. Sapa ka dalam kito, Datuak Pucuak, Harimau Damam. Rombongan tigo sapatiak. Sama gigi ko. Ya, dari tigo sapatiak, Datuak Pucuak Harimau Damam. Langsuang dipapanjang ka lagu Desa Baru ko dengan ucapan salamat bakurasa malam suntuak dan salam kapado dunsanak-dunsanak kami nan datang pado malam ko di Gaduang Batu. Ya, sambil mampaarek silaturahmi kito badunsanak. Dan selamat datang rombongan Ibu Tis Sakuak dan Mali Mudo. Bajalan sorang, Mali. Oh, Cimuik, pandak kamari Cimuik, eh. Dari Mali Mudo. Selamat datang dulu. Selamat datang dulu kepada dunsanak-dunsanak kami, kawan paguruan nan datang pada malam ko. Ambo jo kawan-kawan dari Talawi ko. Ambo nan paliang salut jo kawan-kawan dunsanak kito dari Talawi. Apabilo gita nan badendang. Apabilo gita nan badendang, inyo dulu, inyo dulu tibo pado ambo nan kaki. Kalau kito bapanjang langsuang dari Mali Mudo. Ya, Mak Icun. Ya, tolong ya. Diutamakan Mak Gawai dulu di lagu Panarakan Baliau dan dipapanjang tadi dari tigo sapatiak Datuak Pucuak Harimau Damam dan Ibu Tis Sakuak dan Mali Mudo sarato Icun Op, kato bajawek dari Bang Yusrok Sumarak Bulan Nagari Talawi, Siriang Kumbang Tuo Damas sarato Dayan. Oh, Mali Mudo. Oh, dan Mali Mudo. Kito ko samo nyo. Kito ko samo nyo lah, lain. Iyo, naik gita. Sasudah dia kato gita. Dan selamat datang dunsanak kami nan baru tibo. Paguruan Kumango, Bang Charles, selamat datang. Hei, aku, aku. Bang Yusrok ka pasan dulu dari Damai Mudo. Ya. Seriang dak Icun. Kalau nan indak bauduak sumbayang tu biaso yo pukul 5 tu. Ya, kalau nan indak bauduak sumbayang yo, tu nan biaso pukul 5. Dan dah baliak, ulang baliak dia, dan sasudah tu naik gita pasan Bang Yusrok, rombongan dari Talawi. Ko lah lamo pulo raso ndak mandanga suaro Amelia Cimel ko. Alun pueh ai Icun tu, basaba dulu Bang Yusro, kita ka kate. Ulang Cimel sado buliah dulu. Malam ini dari kita, dari sita, dari tibo, dari jodoh, Mulai ya. Awak kalau nyo keceknyo malin ujan sakali lai dek Amelia, kan? Amelia Cimel. Awak kalau bakatokan juo malin ujan sakali lai. Awak pulang lai, awak pulang. Tingga jo Angku Limo siko sorang lai. Awak tingga jo Angku Limo siko lai. Pulang lai. Kini ko lagu di Bang Jamal Perkasa dari Parambahan. Hah? Kalau maimbau dek Icun jan mamak-mamak, pakai ayah. Tambah tua, ini muda. Salam kita sabalun ini, sarato jaga kateh dari Bang Yusro, ampek sajalan dari Talawi. Kateh kita. Sampaikan kita. Sahabat dari kakak, dari tigo sabatiak Datuak Pucuak di Harimau Damang, pandendang baru stok lamo, kato gak sarabu nan dakek tukang saluang, oh. Tapi sabalun tu pasan dari mudo. Kita ko baru tahu nyo maraso Bang Usrok ko iyo panutup. Jadi kalau dak picayo, cubo tanyo ka Acah. Nan kita ko baru tahu, baso Bang Yusrok ko panutup. Jadi supayo dak tahu, dak picayo bana, tanyokan ka Oca. Nah, dan sekaligus kandak dari tigo sapatiak, yo, Ca. Yo, Ca. Bang, panutup Bang Yusrok. Dari yang paling mudo. Dari Tigo Sapatiak, pasan dari Polda. Sabana rancak kukuak suaronyo anak baru stok lamo. Alun pueh kami mandanga, kateh sana buliah dari Tigo Sapatiak. Oke. Yo, Reca. Iyo, Tok Cah. Jankan nampak riak danau. Jankan manampak riak danau. Batang aia jo kini lah takana jo lah biduak lamo. Mancaliak batang aia sajo lah takana jo lah kami biduak lamo. Jankan riak danau nan nampak. Paham lah, Cah? Ah, Sofi, ado tu ka PTV? Piti Remi tadi tinggal. Ah, baliak langsung. Piti Remi tadi tinggal bara? Pulang. Lanjut. Lanjut dia, lanjut, lanjut. Nak balik bodoh lo, kita balik nak. Ah, coba. Kita tinggalkan dulu Kade Sabaru, kandak dari Pak Rawai. Dan lanjut kito lagu barikuik, sabalun kito ka kandak Angku Limo sarato Mak Edi, sebatas teman biasa. Basaluang dangdut awak ciek dulu.